A un peth dwi eisiau dweud ydy pa mor bwysig ydy bod unrhyw fath o Gymraeg yn dderbyniol, fel ddudodd Madam Rygbi, dwi'n meddwl, mae yna ormod o bobl yn teimlo mae'r diffyg hyder sydd gen nhw yn eu Cymraeg nhw. Yn aml iawn fydda i'n mynd i holi rhywun yn cyfweld rhywun a fydden nhw'n dweud, o, di Cymraeg yn digon da, paid â siarad efo fi. A maen nhw'n siarad Cymraeg yn naturiol bob dydd. A dyna sy'n bwysig bod ni'n derbyn hynny. Ges i row ar Twitter rhyw fis yn ôl am ddefnyddio gair oedd ddim yn dderbyniol yn y Gymraeg. Nes i ddweud bod fi'n watchad rhyw raglen ar y teledu. Ond eto, Cymraeg ydw i'n hollol naturiol dim byd arall. Ac o'n i'n meddwl, os da ni'n mynd i ddechrau bod yn rhoi row i bobl, yn cywiro rhyw gam dreiglad neu rhyw air, mae'r iaith yn datblygu mewn esblygu. Wrth gwrs mae angen cadw safona mewn llyfrau llenyddiaeth ac yn y blaen. Mae eisiau gwarchod yr iaith. Ond mae'n rhywbeth sy'n tyfu ac yn newid a mae rhaid i ni gofio hynna. Felly plismon iaith, heddlu iaith, mae gennych chi gyfrifoldeb. Swnio fatha gleidydd hwn, waw. Mae rhaid i ni wneud i bobl dim ond gyfforddus a byth wneud i rywun ddim o fod i Cymraeg nhw ddim digon da. A dyna'r neges sydd gennym fi heddiw. A dwi'n edrych ymlaen at hydrefyr Punk Ecdec.